Эфирде Карачай Черкес Крал телерадиокомпанияны Карачай бөлімі. Күн ашы болсын, бағы жамағат. Заман 13 сағат 35 минут. Көзілі беруіміздің башылайбыз. Карачайда олай бір айту барды. Біреулен қошта заманды аттан кетіп аяғын сындырғанды. Анын жіліп қақайлаған таушына башқа атлы жеткенді да не болғанды деп сорғанды. Аяғын сындырғанын білгенде соран үшін алай бір нексін сыйса, мен тішің ауруйды деп тұрыем дегенді. Теш ауырған аллай бір қиынға саналғанды. Болғы етті бұрын қалған аурула кебек теш ауырғанды аз болғанды. Пұса аттауа кітше сәбейледі оғынақ, кемені тіші ауырыр, кемені терсіннен шығар, кемені қыңғыр шығар. Алғарақ жылада қыңғырны қисықын түсеткен әдетті болмай жашаған есек, пұса атта көп түрлі лағымына бардыла ол жарсулаға. Эдиланы Мурадинны қызы Назифат 30 жылдан артықтың түзетеді. Сәбилені қыңғыртышлерін. Карачай Черкесияны мақтаулы врачы Эдилана Назифа бүкілліде Россия Федерацияны саулық сақлауда айырмасы деген знакқа ие болды. Кертіда мақтаулы врач тыйыншылды не олды мақтауғады. Ишін демеңлі бажарғаны үшін хар адам да сәбиін аңғел тірге езлейді. Бүгін Эдилана Назифа бизнес студияны сыйлы қонағады. Назифа, алғышлайма, сауғанғыла, қаллай мағана бердің мұңа. Мен аңлаған бұла 30 жылдан артық ішілегенме. Бүгінге дәрі 30 жылдан артық ішілегенме болады. Бұл ол ішілегеніме әсеппі болыр. Алай аңлайды мен. Сәне ішіне, сәне құлығына, қыралына берген бағасы. Назифа, сәнден сору барып деп, біз ештімегенек ма, бұл тішілені түзеткен, сәбілеге тішілені жараштырып, кітшеліктен, ол құллықта адам ішілек деп біз білмейік. Сәнден сору бар есі де, біз құрсен таныйық. Адамында ештігенімізді құру Назифа, ол немебла күрешкен республиканы ішінде деп, аны білейік. Пысағатта сені ұзыңнан атлаған жаш ұстала бар мұла бұл ұсталықта? Пысағатта көп түлі. Мен ұзымнан да институтла ішілейлі, врачыла шығалыла. Кімі тіш түзетірге барады, кімі тіш ішілерге барады, кімі алған әтет. Мен ұзымнан келгелі, түзеткелі де бардыла. Қачен әсе де бір мен алан тішлерін түзетіп, ән үшін болған ба дегелі де бардыла. Сәбі заманда менге келіп, институтқа ма сізге келгенім де, аллай врач болдық ма деп. Алай келгелі де бардыла. Сен үлгі болған сабыр қауымланы ұсталық алуларында. Назифа, 30 жылдан артықта еседі ма бұл ұсталықта? Енді ақылың болса башқа ұсталықны алық медің? Оғасы әнтті да жаңыдан сайларық болса, кесіне ұсталық мұным алығы? Бір зат айтайым, Аллаха шүкір, өмірде жашауымда, сәби заманымда да, бүгірлікте де, башқа алай болса, былай болса, егі көрейім дегенім болмағанды. Анымла, бүгін күніме қуанғалай барама. Ана айтама, Аллаха шүкір, түнене де о күніме қуанайым, бүгін де бүгін күніме қуанғалай барама. Аңа Аллаха шүкір, анымла, башқа профессия деп ақылыма келмейді. Аллаху тағала сенге ол иннетіні бергенесе, Аллаха шүкір өте, бұл мені жазуымды деп жашай білесең, ол бек ұлы насып қасамай мен анынайыз ба? Бүгінлікті жаңы келгеліні ішінде ішлерін қайдам сені чәр демеңілі ете білгелі, қайдам сенінен егеткелі, сенінен қарылсыз өткелі, Аллаға қаллай ойым айтырған жаңы келгеліне, кештерге келгеліне. Қорқмай ішіліп тәбіресілі, сора білсілі. 30 жылдан артық ішілегенге, сұатта да, оқуған дәтесе, оқырға да бараса, бұлайда неметмегенін қайдам Ставрополь Ростовта жүрейсе. Жаңы технологиялаға үрінесе. Аны барына 30 жыл ішілегенге деп қалмайса. Жаңы келгенге да қатында ішілегенге. Ұялмайын сұра білсе, анна сұра жұқта керек болмады. Аңа айтмай да кіші қоярып түрлі. Сорылған іш сөгілмез деп. Назифа, сенде пысат қадері Карачай Черкес Республиканы мақтаулы врачы деп барды. Мәбігіліктті Россия Федерацияны саулық сақлауда айырмасы деген знакны алдың. Ендігі атлаушым незіп болды, Аллах бұйырса? Мен пысатта айттым да, Орсулада бір айту бар да, здесь сейчас деген. Аллайын, здесь сейчас қаманда да довольны болған ма. Аны бұл керт айтсам, жоқты башымда, ол болыр, бұл болыр деп. Хатя орысшыда айтқанынша айтсақ, плох тот солдат, который не мечтает стать генералом, но дағы да Аллах бұйырса, әнтті болыр. Бұйырылған қатыңмен кетеріп түрлі. Бұйырылған есе, значит, әнтті болыр. Бұйырылмаған зат керек түрлі. Бұйырылмаған зат, нызыннан чабарға да керек түрлі. Сен
Устазлық ішінде бардырып тұрғанса, мен колледжде дәрісле бергенсе, артта бұл институт ашылғанда институтта дәрісле бергенсе, ұлылан тішілеріне қараған поликлиникада іштегенсе, сәбиленікіне, анда бірінен кетіп біріне тұр, бір заманда бардырып тұрғанса, бір адам Аллай бірге қалай жетішетті. Өмірім барады сенге, сені ол жетішімділейіне сейірсің еллейді, пүсірі өткеллейді. Насифа, қайсы іш сенге жоғырақты? Тішілеге қараған, оғасы тішілеге қарарға үреткен, дәрс берген. Остаз, чөтті, бай көп ішілегенім. Мен аны жаратмасам, ішілеріп түрім. Аны ішілегенім, тыл деген сөз барды. Аны бұла тылың болса, ішілерік сесін үйде кетіңілі болсаң, о заман да ішілегеліксе. Болушылық болса ішілегеліксе. А бізде көбісінде не затты тұшыруыны сұртына түшсе, ішілегелік тұшыру. Ол үй біле бір ішчікіне бажарып барса да аламат болып қалады. Значит, үйде болушылық, аңа даже ол ән біріншісі. Үйде болушылық болса. Айтырға баш еңе бір сұр өтергезілесе, алай жұрт қажет ішкеріне. Ол да не да бірге болу мұ? Қарнашта, егеч та, ата да, ана да, бар да бірге болу. Әм қиын пациентлі ала сәбілі болуын әсіпәне? Олыла бәне сәбілі сәбілі бөлшіген қиын болады да? Құру сәбілі бөлшіме бізді ала аналар бұл ары бұл да. Ата ана сәбіні кіргізсе, сәбіден әсе, не бек сәбіден қорқып кіреді. Не да сәбіге тиме дегенше да алайда сүйерге болықты. Ачытма сәбіме деп не? Сүйеріңіз. Құру сәбілі де түрді, ата ана да қатшығында тұрады. Бар бұл да бірге үйдегі білешілей болыр адам. Үйдегі білешілей болыр. Әм қиын қайсыды. Бір-бірлер біле алай, бір-бірлер біле бұлай болы болы. Сәбілі білешілер үшін не психологияны күшілі білге керек болды, Насифа? Психология өте институтта әнді қысқа курс шықпыла. Ол алай бір профессиональный знания берген болмаз. Адам жашауыны сүйерге керекті мен аңлағым ба. Ал жашауыны ішінде сені ішінде аны ішінде де. Адам жашауын сүйіп жашаса, қайсы бұла да адамша сөйлешірікті. Адам қайдайса үйде түйшіп келіп, келіп бұлайда сәбиге алайда айталмаған, сәбиге елі анасы бұла отношениясын выяснять еткен. Ол іш болмайды да. Просто жашауын сүйіп жашаса адам қалайда да таппар бола болыр ол. Психология деп те қарамайын. Әнді бұңға лайтайым, бұңға бұлайтайым, бұны қалесі бұлайданы бұлайт деп сағыш етіп тұрмайды да, просто адам адамға сөйлешкен етеді. А адам жашауына қуанып жашаса, кімле де нормалін адамша сөйлешкен етеді. Ит жақапмай. Психология деген чөтілі лайрақ болу. Тішілерге қара тұл чөтті, айтырға пациентлеріне, сенге мол тішілеріне, қиялылар тішілеріне кемліклері болып, келтірге тиыншылы сәбилеге не затты айтырғың ма бүгін? Ненше жылдан аллайны, бұллайны оздырмай келегіз, қаратығыз қайды ма? Аталағаны аналаға сәбилерігізіне, тішілеріне қарай тұрығыз. Яу көргені сегіз, о күн келтірігіз. Бүгін көрдігіз әсегіз, әнді бүгін келігіз. Үш жылында көргені сегіз, үш жылында көрігіз. Беш жылында көргені сегіз, беш жылында келігіз. Ол үш жылда бұған аламат болып, беш жылда тішілі аушылып тәбіреп бір түрлі болуға болдықты. Әні бұла қачан әсе біргі болып қалдықты деп сағыш етмейін. Қарарықта әртте есі, әртте де әнтті ма о заманға келісі деріклі. Кечесе, кеч келген сіз, әнді мамыны мамыны әтерлік біз қалғаны ұжы қиын болдықты деп әштірсіз. Но қачан проблеманы көрген әсегіз, о күн келігіз. Жоқ жарсуы болмағалай, проблемасы болмағалай, мамынша жылында келіп көк зүрге керекті тішілерінде байтырға ба керек мі де? Аушылып тәбірі келдей, жоқ проблема болмай тұрғалай тұрды, но аушылып тәбірі келдей, жоқ әсе де проблема сіз әні көрмезге болдықсыз. Сіз алында тішілені көрлікіз, артында тішілені қалай шығалай. Көрерлік түлсіз. Аны ұстады. Аны 5 жыл, кімі 5 жылында, кімі 6 жылында аушылып тәбірейлі бірінші тішілі. Мозаманда келігіз. Аннан сонра 12-лі бола келігіз. Ол уже последний тішілі ауштырып тәбірейлікілі де. Мозаманда келсегіз, ол 5-6 бұла, 11-12. Екі заман шықта, бұған аламатты деп тұрсеңіз де, келіп көрсіп кенегіз кетесіз. Насифа, бұл ұсталықны алырға, жаңғы жолға шыға тұрған, жаш ұсталыға не айтырақса? Жаңғыдан айта болу ма? Сорырға қорқмағыз, сорырға жүнчумағыз, сорырға ұялмағыз. Сорғалыңыз білмейсіз деп, кішін ақылына келдік түлді. 30 жыл ішлепті. Арыда берді барға керек болады. Адам ненше жыл ішілесе де болғанын білірге, башқа бір профессияда адам болғанын білік түрді. Мен бұл енді білеме деген адам алдаған деді.
или кесин акылын ала келесе, ол да терістіп. Адам болғанны білерге болық түрлі, жер үсінде жаша есек, адам есек, біз ненінде білерлік түрліз. Не жашауда, не профессияда. А башлаған адам айтамада, қатыңда ішлегенге соруға ұялмағыз, қорқмағыз, жүнчумағыз, и жаңыз атылы не іште есегіз, үренігіз. Назифа, әнті бір кере алғашылаймыз оғанға. Ұзықалың болсын, қайсы жырға сүйіптің арғай? Ол жыр, бұ жыр деп айталдық түлме? Баташылан зүрият жырлаған жыр бол. Дәне сөзі барды. Бағалай жамағат Баташылан зүриятын талай жырына сіз де сүйіп тыңларсыз деп шанабыз. Thank you.
Yeah.
Балы жамаат, мұны біла, біз бүйінгі беруіміздің бұршайбыз. Әнді бізге тамла бияғы заманда тыңларға болуғысыз. Әсен болуғысыз.